Boleh jadi kemarin sore-sore itu urusan apa tuh yang kucing di rumah? Gua baru pulang dari kantor. Ya, jadi kantor apa? Tak, nyampe di pintu tuh kucing lari ngeliat gua, urusan apa dia itu? Saya lagi tidur-tiduran ngelorin baru netein. Tak denger suara jantung tuh kucing. Lari aja dari perut saya. Tuh kucing? Iya. Udah nangkring di perut? Iya. Nah, siapa yang nahan kalau nangkring? Ya iyalah, dia mah lagi numpang anget aja jantung. Lu gantinya tetap berapa? Gue lihat. Urusan apa tuh kucing? Begitu gue pulang gue liat lu tiduran di atas perut lu. Entah gue pulang pakai lompat. Berarti ada main lu. Ada cemburuan sama kucing. Artinya kalau kita kupas lagi, nggak seujug-ujug omongan itu keluar kalau tidak ada maksud. Cuma kadang-kadang kalau kita kan cuma taunya sampai di lucu. Sebenarnya pada saat omongan itu keluar, dibuatnya pada saat omongan itu ada, itu punya maksud. Orang kalau mau kurang ajar, kan gitu. Artinya apa yang dia lakukan bukan manusia lagi, hewan. Kan kucing hewan. Ya. Jadi orang yang gelap mata, ini bicara orang gelap mata. Ya. Orang yang gelap mata artinya rasa kemanusiaannya kan udah kagak ada. Yang ada apa? Hewan. Nah, makanya bahasanya tadi. Gitu. Karena yang mau melakukan, mau nidurin bini orang, lah bukan manusia. Bener gak? Iya. Gitu kan? Artinya orang yang hilap, orang yang marah, orang yang melakukan sesuatu yang di luar gitu, di luar norma-norma kemanusiaan berarti bukan manusia, ya binatang, ya itu tadi kucing. Terus.